ansam, aleluya. Bondie finn prepare enn gran fesin, mo apel sa zibile. Zezi finn kraz lamor, mo regagn lavi, mo apel sa zibile. Bondie finn prepare enn gran fesin, mo apel sa zibile. Zezi finn kraz lamor, mo regagn lavi, mo apel sa zibile. Zibile, zibile, kan to avek mwa. Zibile, zibile, kan mo viv pou twa. Zibile, zibile, kan to avek mwa. Zibile, zibile, kan mo viv pou twa. Amen, ansam, aleluya. Ki sanse, Bondie finn pardonn zot pese, aleluya. Ki sanse, aleluya. Oh, yeah. Bondie finn pardonne tou mo bann pese, mo kriye zibile, yeah. Mo lasenn finn kase, mo'nn delivre, mo kriye zibile, yeah. Bondie finn pardonne tou mo bann pese, mo kriye zibile, yeah. Wi, mo lasenn finn kase, mo'nn delivre, mo kriye zibile, yeah. Zibile, zibile, kan to avek mwa. Zibile, zibile, kan mo viv pou twa. Zibile, zibile, kan to avek mwa. Zibile, zibile, kan mo viv pou twa. Zibile, zibile, kan to avek mwa. Zibile, zibile, kan mo viv pou twa. Zibile, zibile, kan to avek mwa. Zibile, zibile, kan mo viv pou twa. Aleluya. To kone Labib dir, tou dimoun finn ne peser, parski nou finn ne prive de la gloire de Dieu. Aleluya. Me zot kone, mo krwar dan nou lavi, lediab finn amenn nou parfwa pou komet bann mal, bann pese, ki'nn detrir noumem, ou detrir nou fami, ou lezin e lezot, nou bann prosin. Aleluya. Nou pa pou glorifie nou bann pese ki nou finn komet, me nou kone kot nou finn sorti. Aleluya. Nou kone kouma Bondie finn lav nou, finn sanz nou vetman. Aleluya. Finn elev nou e donn nou stati d'enn zanfan Bondie, eritie di rwayom. Aleluya. Ki son se ki dakor avek mwa? Aleluya. Nou lev nou lame bien o. Nou gard nou lame leve. Aleluya. Aleluya. Bondie finn pardonne tou mo bann pese, mo kriye zibile. Mo lasenn finn kase, mo'nn delivre, mo kriye zibile, yeah. Bondie finn pardonne tou mo bann pese, mo kriye zibile. Mo lasenn finn kase, mo'nn delivre, mo kriye zibile, yeah. Zibile, zibile, kan to avek mwa. Zibile, zibile, kan to avek mwa. Zibile, zibile, kan mo viv pou twa. Zibile, zibile, kan to avek mwa. Zibile, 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 kan to avek mwa. Zibile, zibile, kan mo viv pou twa. Alelouya, alelouya. Li telman bon kan nou rezwir dan laprezans de Die. Alelouya. Zot kone, se matin, nou pou konfes le nom de Jésus. Alelouya. Labib montre nou dan Akt 3, Pier e Zan pe al ver letanp. Zot trouv enn kikenn ki bwate de nesans. Li pa zis bwate, li pa kapav travay, li enn mandian, li demann lomonn. E li demann Pier e Zan lomonn. Pier dir li, "Nou pena ni lor ni larzan pou donn twa. Seki nou kapav donn twa, se au nom de Jésus, lève-toi, marse." Alelouya. Le nom de Jésus ena pwisans pou sanz destine bann dimoun. Le nom de Jésus ena pwisans pou liber bann dimoun de lapovrete. Le nom de Jésus ena pwisans pou tir dimoun dan lesenn de lamaladi. E Labib dir, kan bann atrap so lame, au même instant, sans tarder, instantanéman, spontanéman, kikenn la li leve. Alelouya. Ena pwisans dan to nom. Alelouya. Les nou ferm nou lizie, nou lev nou lame. Alelouya. Ena pwisans, alelouya. Ena pwisans dan to nom, gerizon dan to nom, ena liberte dan to nom, delivrans dan to nom, ena lavi dan to nom. Pena enn lot nom ki Zezi, Zezi. Ena pwisans dan to nom, gerizon dan to nom, ena liberte dan to nom, delivrans dan to nom, ena lavi dan to nom. Pena enn lot nom ki Zezi. Alelouya. Zezi, yeah. Ena pwisans dan to nom. Alelouya. Gerizon dan to nom. Ena liberte dan to nom. Delivrans dan to nom. Ena lavi dan to nom. Pena enn lot nom ki Zezi, Zezi. Ena pwisans dan to nom. Alelouya. Gerizon dan to nom. Ena liberte dan to nom. Delivrans dan to nom. Ena lavi dan to nom. Pena enn lot nom ki Zezi. Alelouya. Oh, Zezi. Alelouya. Ena pwisans dan to nom. Gerizon dan to nom. Ena liberte dan to nom. Delivrans dan to nom. Ena lavi dan to nom. Pena enn lot nom ki Zezi, Zezi. Oh, rabakarabasaya makaramana. Rabakarabasondo koromon. Si ce matin, peuple de Dieu, ou pe atann de la part de Dieu, si ou ferm lizie, ou lev lame bien ot. Enn sign de fwa, parey kouma sa bwate la ti donn so lame Pier, afin ki o mem instan li resevwar so gerizon. Lev ou lame bien ot, alelouya. Afin ki lavi rantre, lafors rantre, alelouya. Ki Bondie kominik, alelouya. Le feu du ciel dan ou lavi, alelouya. Consume ce qui ne vient pas de Dieu, alelouya. Dir mo resevwar, alelouya. Koz ek Bondie, dir mo resevwar de to par, alelouya. O rabasaya ramanda. Nou resevwar, Segner. Nou lev lame, Segner, pou kominik avek lesiel, pou resevwar de to par. Alelouya, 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 alelouya. Ena pwisans, ena pwisans dan to nom. Gerizon dan to nom. Ena louanz an to nom, redonn lavi an to nom. Pena enn lot nom ki Zezi, Zezi, oh, ena pwisans an to nom. Aleluya. Gerizon an to nom, ena liberte an to nom. Aleluya. Delivrans an to nom, ena lavi an to nom. Pena enn lot nom ki Zezi, Zezi. Gard nou lizie ferme. Aleluya. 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 Le nom de Jésus, li permet nou sove. Aleluya. Labib li dir, pena okenn nom sou lesiel par ki nou kapav et sove. Se selman le nom de Jésus. Akoz samem, kan nou dan bann oter, nou bann bon moman, nou paret lor enn montagn, dan bann some, nou kriy le nom de Jésus. Mem kan nou dan lavale, dan vale de lonbr e de lamor, nou kriy Zezi, aleluya. Mem ki nou dan nwarte, nou dan teneb, nou kriy Zezi, aleluya. Nou pou kriy Zezi se matin, aleluya. Seki dakor avek mwa, zot lev zot lame bien ot, aleluya. Nou pou kriy le nom de Jésus, aleluya. Kriy Zezi lor to montagn, kriy Zezi dan vale, kriy Zezi dan nwarte, kont tou bann ladversite. Zezi lor mo fami, enn nom sakre. O Zezi, kriy Zezi lor to montagn, aleluya. Kriy Zezi lor to montagn, Zezi dan vale, kriy Zezi dan nwarte, kont tou bann ladversite. Zezi lor mo fami, mo deklar so nom sakre. Zezi, Zezi lor to montagn, aleluya. Kriy Zezi lor to montagn, kriy Zezi dan vale, kriy Zezi dan nwarte, kont tou bann ladversite. Zezi lor mo fami, mo deklar so nom sakre. Zezi, aleluya. Kriy Zezi lor to montagn, aleluya. Kriy Zezi lor to montagn, kriy Zezi dan vale, kriy Zezi dan nwarte, kont tou bann ladversite. Zezi lor mo fami, mo deklar so nom sakre. Zezi. So nom li pwisan, aleluya. So nom li pwisan, so nom li geri, aleluya. Nou pou dir sela, pep de Dieu, aleluya. To nom li pwisan, to nom li geri, to nom lavi. Resevwar, pep de Dieu, aleluya. Briz tou bann baryer, propaz lalimier, se to dife. pwisan. To nom li pwisan. To nom li. Les nou kriy le nom de Jésus. Aleluya. To nom lavi, Zezi. Briz tou bann baryer, propaz lalimier, se to dife. Kriy Zezi lor tou montagn, aleluya. Kriy Zezi lor tou montagn, kriy Zezi dan vale, kriy Zezi dan nwarte, kont tou bann ladversite. Zezi lor mo fami, mo deklar so nom sakre. Zezi. Mo pa kone si ou ena enn fami ki kapav dan ladrog, ou ena enn fami ki ansene dan lidolatri, dan larelizion. Ena enn fami ki depi lontan ou anvi li vinn a Kris. Ou priye, ou koz avek li, ou trouv li pe anpire. Me dir Zezi lor so lavi. Deklar Zezi lor so lavi. Parski se sel nom ki kapav liber bann dimoun. Aleluya. Ce matin, peuple de Dieu, dir Zezi lor fami. Dir Zezi lor fami. Dir Zezi lor fwaye. Dir Zezi lor bann zanfan. Dir Zezi lor bann koleg. Dir Zezi lor lakaz. Dir Zezi lor bann dibien. Aleluya. Ase lamaladi fatig ou bann zanfan. Ase bann demon ki fer ou bann zanfan rebele. Ase, peuple de Dieu. Aleluya. Dir ase ansam avek mwa. Ase. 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 Mo dir Zezi. Mo dir Zezi. Mo dir Zezi. Lor mo fami, lor mo lekor, lor mo lam, lor mo souvenir, lor mo lakaz. Bann demon bizin ale. Aleluya. Oh, Zezi. Yeah. Zezi. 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 Aleluya. Zezi. Zezi, aleluya. Oh, kriy Zezi lor tou montagn. Zezi dan vale, kriy Zezi dan nwarte, kont tou bann ladversite. Zezi lor mo fami, mo deklar so nom sakre. Zezi. Zezi lor tou montagn. Kriy Zezi lor tou montagn. Zezi dan vale. Kriy Zezi dan nwarte. Kont tou bann ladversite. Zezi lor mo fami, mo deklar so nom sakre. Zezi. Aleluya, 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 aleluya. Zezi, Zezi. Aleluya. Zezi, Zezi. Yalabakaramande, yalabakaramande. Oh, Zezi lor mo fami, mo deklar so nom sakre. Zezi, to nom li pwisan, aleluya, to nom li pwisan. To nom li pwisan, to nom li geri, to nom lavi. Briz tou bann baryer, propaz lalimier, se to dife. To nom li pwisan. To nom li pwisan, Karabakaramande kelebende. Ora karamasayanama karamande. Rabakaramasondo. David, li pou dir, je m'écrie, loué soit l'Éternel, et je suis délivré de mes ennemis. Mo krwar pli zoli louanz ki nou kapav fer ce matin, se par Lespri. Aleluya. Les nou sant an Lespri, pep de Die. Aleluya. Nou sant an Lespri. Aleluya. Bann demon bizin ale. Bann lennmi bizin pran lafwit. Au nom de Jésus, bann adiksion bizin ale. Ladepresion bizin ale. Oh, raba, shaya, raba, kalamande. Shaya, raba, kalamanda, kalamande. Jésus, Jésus, Jésus. Nou aplodi Zezi ce matin, pep de Die. Aleluya. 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 Nou krwar ce matin, Segner, ki bann lobstak, bann baryer finn tonbe, bann forteres finn tonbe. Aleluya. Nou krwar ce matin, Segner, ki lalimier finn rant dan bann leker. Nou krwar ce matin, Segner, ki ladiksion finn tonbe. Aleluya. Nou gard nou lizie ferme, nou lev nou lame. Aleluya. Wi, Segner, nou krwar ki ce matin, ena bann lasenn finn tonbe. Oh, mersi, aleluya. Nou kone, Segner, ce matin, to finn oper to travay, to finn etabli to regn, to rwayom dan nou lavi. Koumsamem ce matin, nou le sant to nom. Yeshua. Yeshua. Nou sant ver nou Sover, ver nou Segner, aleluya. Yeshua, aleluya. Nou ador twa, Yeshua. Nou kriy Yeshua, nou kriy, aleluya. Yeshua. Yeshua. Devant le trône de Dieu, peuple de Dieu. Alléluia. Yeshua, Yeshua. Yeshua, Yeshua. Yeshua. lang, nou sant an lang, aleluya. Oraya lama kalama saya lamande. Sirebe kalama saya lama kalamande. Zia lama kalama saya lama kalamande. Ozirebe kalama sondo. Oh, saya lama se. Sirena. Glorifie twa, Papa. Glorifie twa, Papa Zeus. Que ton nom soit béni, Seigneur. Que ton nom soit glorifié, notre Dieu. Louange à toi. Merci, Papa Céleste. Alléluia. Alléluia. Nou tap nou lame bien for pou Lesegner ce matin. Gloire à ton Saint-Nom, Papa. Alléluia. Oh, merveilleux. Alléluia. Alléluia. Merci, Seigneur. Merci, notre Dieu. Alléluia. Merci, Seigneur. Asiz, peuple de Dieu. Nou finn pas enn tre bon moman dan bann kantik, dan lalouanz e dan ladorasion. Mersi, Segner. E nou salie tou bann kikenn ki finn vinn parmi nou pou lapremier fwa. Nou krwar zot pe pas enn moman beni dan lasint prezans de Die. Nou fer enn lanons anmemtan e tre prosennman, nou pou amenn bann personn ki le fer lalians avek Lesegner, nou amenn zot e pou fer lalians avek Lesegner. Ou kone, nou finn sant Zezi, nou finn proklam Zezi, nou finn loue Zezi, nou finn ador Zezi. Me li inportan ki nou donn nou lavi a Zezi. E pli gran ladorasion ki nou kapav donn a Zezi, se kan nou donn nou leker a Zezi. Parski Labib dir nou, Zezi Kris mem dir sa, nous adorons ce que nous connaissons. Fode nou konet Zezi Kris, fode nou fer lexperyans avek li, e fode ki nou donn li nou lavi. Ou loue li, ou sant pou li, ou glorifie li, li bon, me si ou pa ankor donn ou leker Zezi Kris, ou pa pou kapav fer lexperyans ki bizin. Ou bizin donn ou leker a Zezi Kris totalman. Se pou sela ke dan le semenn a venir, nou pou donn ou lokazion fer lalians avek Lesegner. E nou pou demann ou kontakte nou apre lareinion pou nou kapav fixe enn dat avek ou, pou ki nou kapav batiz ou. Mersi Segner. Fer lalians ve dir batize. Mersi Segner. Gloire à Dieu. E se kelke tan, pep de Die, nou pe koz avek zot lor lesan de Zezi. Nou finn, lafwa dernier, kan mo ti avek zot, mo ti koz avek zot koman les bienfaits du sang de Jésus, nou gagn le pardon, nou gagn laredanpsion, lazistifikasion, larekonsiliasion, nou rekonsilie avek Bondie, tousala nou ti koze lafwa dernier. Bondie pirifie nou par disan Zezi Kris, e Bondie li sanktifie nou par disan Zezi Kris. Mersi Segner, gloire à Dieu. Nou ti dir zot osi ki le sang de Jésus, c'est la nouvelle alliance. La nouvelle alliance, li sele par le sang de Jésus. Lansienn alians, li sele par disan bann zanimo. Me dan la nouvelle alliance, la nouvelle alliance, li sele par le sang de Jésus. E atraver le sang de Jésus, nou gagn laviktwar. Nou triyonfe, nou proteze. Bondie, li protez nou atraver disan Zezi Kris. Tousala nou ti gete lafwa dernier. Mersi Segner. Be, nou pou kontign dan mem panse, me set fwa si, mo koz avek ou dan enn lot lang. Se, ekout bien ki nou pou explik zot azordi, parski li telman inportan. Zot tou kone ki nou finn met boukou lanfaz lor lesan de Zezi. Nou finn montre zot koman sa disan la ti bizin koule. Sans effusion de sang, il n'y a pas de pardon. Le sang de Jésus, li tro inportan. Li vreman inportan mem. Mersi Segner. Li pa disan ninport kisannla, me disan Zezi, mo pe dir. Konsern mem ki taler kan nou ti pe koz lor Zezi, kan nou ena rezon. Parski enn disan verse, si pa disan Zezi, sa li pa servi nanye. Donk, kouma dir, lesan ki ti pe verse dan lansienn alians. Me ladiferans, se Zezi. Eski zot la mem? Sa disan de Zezi la, li fer ladiferans. Bon. E mo pou koz avek zot se matin lor lasansion de Zezi. Lasansion de Zezi, li inportan dan lavi de Zezi, dan listwar de lakretiente. Mo krwar ou kone ki ve dir lasansion de Zezi. Qui sont ceux qui kone ki ve dir lasansion de Zezi? Mo trouve kelke-zin. Ou finn vini pou aprann e nou pou montre ou, nou pou explik ou ki ve dir lasansion. Anfet, tou seki Zezi Kris finn akonplir sur le bois de la croix, so disan finn koule, et cetera, li finn soufer, et cetera, mem li finn resisite. Tousala li inportan, li ti bizin mor pou li resisite. Me li ti bizin pas par lasansion. Apel sa an franse ascendant. Li ti bizin mont o siel. Se sa ki mo pe koz avek ou la. Parski kan Zezi Kris ti mor e ti resisite, be, dan Labib, ena boukou bann personn ki ti mor, ki ti resisite. Me si Zezi Kris pa ti mont o siel, so lamor ti pou parey kouma Lazar ki ti mor, li ti pou parey kouma sa garson, le fils de la veuve de Naïn ti mor, ki ti abit a Naïn. Me lemoman ki li mont o siel, li fer tout ladiferans. Mo le ki ou konpran ki mo pou dir ou se matin. Si Zezi Kris pa ti mont o siel, apre ki li finn mor, li resisite, so lamor li ti pou parey kouma tou lamor ki finn arive. Me lemoman ki li finn mont o siel, ki nou pou montre ou se matin ki finn pase, ki finn arive kan li finn mont o siel, lerla nou pou arive konpran ki seki fer ladiferans dan nou lavi, se ki Zezi Kris finn mont o siel. Mo tann amen enn pe tied. inpe frwad. Me sanm ki zot pa tro konpran ki mo pe dir la. E li inportan ki ou konpran ki mo pou dir la. Bon. Pou arive konpran sa, nou pou ouver nou Labib dan Actes des Apôtres, le sapit 1er. Lasansion. Lemo asansion sorti dan lemo asandan, ki ve dir monte. Zezi Kris ti mont osiel. Mersi Segner. Li finn mor, wi. Trwaziem zour, li ti resisite, wi. Me answit, li finn mont osiel. Li pa finn res lor later mem. Li finn mont osiel. Les Actes des Apôtres, sapit 1er, le verse 1er, selwi ki finn ekrir Les Actes des Apôtres, mo krwar se levanzelis Lik ki ti ekrir lepit, ou plizoumwin Levangile de Luc. Li dir, Théophile, j'ai parlé dans mon premier livre de tout ce que Jésus a commencé de faire et enseigné dès le commencement, jusqu'au jour où il fut enlevé au ciel. Il fut enlevé au ciel. Après avoir donné ses ordres par le Saint-Esprit aux apôtres qu'il avait choisis. Zezi ti anleve o siel. Sa Zezi ki nou pe ansegn ou la, sa Zezi ki ou pe tann nou koze tou sa letan la, li finn resisite, me li pa finn res lor later, li finn mont o siel. Dir avek mwa, Zezi finn mont o siel. Kan mo pou montre ou tou bann verse ki ena, ou pou arive konpran ki mo pe dir ou. Après que Jésus eut souffert, il leur apparut vivant. Zezi ti paret avek so bann apot. Il leur en donna plusieurs preuves, se montra à eux pendant 40 jours. Kan Zezi Kris ti resisite, pandan 40 zour, ti aparet avek so bann apot, so bann disip, et parlant des choses qui concernent le royaume de Dieu. Dakor? Comme il se trouvait avec eux, il leur recommanda de ne pas s'éloigner de Jérusalem, mais d'attendre ce que le Père avait promis, ce que je vous ai enseigné, leur dit-il, car Jean a baptisé d'eau pour vous, dans peu de jours, vous serez baptisés du Saint-Esprit. Alors les apôtres réunis lui demandèrent plutôt, Seigneur, est-ce en ce temps-là que tu rétabliras le royaume d'Israël ? Il leur répondit, ce n'est pas à vous de connaître le temps ou le moment que le Père a fixé de sa propre autorité. Kan Zezi Kris pou retourne, mem Zezi pa kone kan li pou retourne. Se le Père ki'nn fixe sa. Ena bann verse ankor ki mo kapav explik ou taler, mo kapav montre ou taler pour la gloire de Dieu. Mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Tousala nou kone parski nou kone ki Zezi Kris ti donn linstriksion so bann disip, so bann apot, pou res a Zerizalem ziska ki zot resevwar lapwisans d'en haut. Après avoir dit cela, il fut élevé pendant qu'ils le regardaient, et une nuée le déroba à leurs yeux. Letan Zezi Kris pe koz avek zot mem, li finn et eleve ver lesiel e li finn disparet dan lenie. Zezi Kris finn et anleve depi ver lesiel. Li telman inportan, frer. Se sa lakretiente. Se sa ladiferans. Tou dimoun ki finn viv lor later, zot finn viv, zot finn mor e zot finn res mor. E si toutfwa, kan Zezi Kris ti lor later, ti permet Lazar resisite, ti permet lafiy de Zarios resisite, ti permet le fils de la veuve de Naïm resisite, me bann-la ti mor answit. Zot pa finn res vivan kan zot finn resisite, sa bann kikenn-la. Zot finn bizin mor apre. So Lazar finn bizin mor. Lafiy de Zarios finn bizin mor apre. Me Zezi, kan linn mor, linn resisite, li finn mont osiel. Se sa ladiferans. Pena personn ki finn mont osiel, apar Zezi. Nou ena enn sel evennman dan Lansien Testaman ki dir nou ki Eli ti mont osiel. Nou konn Eli. Labib pa dir nou kouma Moiz ti mor. Me nou krwar ki Moiz ti mor dan enn lot fason. Mo dir plizier fwa, kan nou koz lamor, nou dir kit later. Finn kit later dan enn lot fason. Kifer, hein? Parski kan Zezi Kris ti lor lamontagn, kan li ti transfigire, Moiz avek Eli ti aparet avek li. To kone ki Eli ti mont osiel, Eli ti aparet avek li. Li ti pe konverse, hein? Li ti pe koze. Ki zot ti pe koze? Li ti pe koz lor le depar de Zezi Kris pou Zerizalem. Parski Zezi Kris ti pou et krisifie a Zerizalem, kondane a Zerizalem. E ti ena enn ler ki Zezi Kris ti bizin mor. Sa ti fixe par Bondie. Kan tou Zezi Kris dir, "Père, tout est accompli", vremem li finn tou akonpli, lerla finn ariv le moman pou li ki li mor. Right? Li expire, li rann so lespri. Me so lekor ti al dan letonbo. Me nou kone ki trwaziem zour li ti resisite. Eski zot la mem? Li ti resisite. Me isi, li dir nou, li resisite pandan 40 zour, li finn aparet avek so bann disip, so bann apot. Li finn koz avek zot konsernan le rwayom, kouma Die pou retabli tou kiksoz. Right? E zot poze lakestion, "Be Segner, be kan pou ariv sa?" Zezi Kris dir, "Be, c'est pas à vous de connaître. Mem le Fils de l'homme, li pa kone." Right? Me se le Père tou sinpleman ki konn sa. Right? Lerla ki arive, frer e ser, Zezi Kris li mont osiel. Right? Li mont osiel, nou pou get enn de verse answit, pou sinpleman ou kapav kone ki pe pase. Right? E kom, verse 10, et comme il avait les regards fixés vers le ciel, letan li pe mont osiel, bann apot, bann disip pe regard li mont osiel. Comme il avait le regard fixé vers le ciel pendant qu'il s'en allait, voici, deux hommes vêtus en blanc leur apparurent. De om an blan, vedir de zanz, aparet avek bann apot e dir bannla, "Hommes Galiléens, pourquoi avez-vous à regarder au ciel?" Kifer zot pe regard osiel? Ce Jésus qui a été enlevé au ciel du milieu de vous viendra de la même manière que vous l'avez vu aller au ciel. Toultan nou dir ki Zezi Kris pou retourne, li pou retourne dan sa fason ki li mont osiel la. Taler nou pou get verse la, taler. Zot kone bann taler parfwa li pa vini. Me Labib dir nou ki Zezi Kris pou desann lor bann nie pou vinn a la rankont de legliz. Sa taler nou va gete. Pou montre zot, pep de Die, ki seki finn pase la, li pa enn sinp evennman, hein. Se enn evennman ki finn mark lavi de Zezi, ki finn mark lavi de lakretiente. Lakretiente, li baze lor lamor de Zezi, lor so rezireksion e so lasansion osi. Parski li ti mont osiel. Oh, mersi Segner. Me nou tou kone ki larelizion tradisionel, mo pa pou al tro an detay lor la. Tou seki Zezi Kris ete, larelizion tradisionel finn asosie sa avek enn lot personn, ki nou pa pou koz lor la. Right? Li dir nou lasansion de Zezi. Dakor? Li tre kler. Bon. Alors ils retournèrent, verset 12, ils retournèrent à Jérusalem de la montagne appelée des Oliviers, qui est près de Jérusalem, à la distance d'un chemin de sabbat, et cetera, et cetera. Zot ti al priye, lerla, apre 10 zour, la Pantkot, le zour de la Pantkot, vedir, Zezi Kris aparet avek zot pandan 40 zour. Le zour de la Pantkot, Zezi Kris, le Sintespri desann lor zot. Vedir, pandan 10 zour, zot ti dan lapriyer. Kifer? Pandan Lapak, pandan la Pantkot, ena 50 zour. Zezi Kris aparet avek zot pandan 40 zour kan li finn resisite, res 10 zour, pandan 10 zour, zot finn priye dan lasamot. Eski li kler? Akoz mem ki nou dir kan kikenn interese pou gagn Lesintespri, li pa dir, "Segner, dan 5 minit, ranpli mwa di Sintespri." Li bizin vreman sinser e onet. Pandan 10 zour, ti priye, ti sers lafas de Die. Ou bizin swafe enn determinasion. Ou bizin sinserman oule ki ou et ranpli di Sintespri. Sa, se enn lot mesaz an limem. Mark le sapit 16. Mark le sapit 16. Mersi Segner. Nou konn sa bann pasaz ki dir nou, frer e ser, voici bann mirak, verse 17, ki pou akonpagn seki pou krwar. Zezi Kris dir, "An mo nom, zot pou sas bann demon. Zot pou parl bann nouvel lang." Parl bann nouvel lang, li form parti dan lavi kretienn. Petet bann ki pa abitie, zot abitie tann nou parl an lang, fer enn lapriyer ki ou pa konpran, be nou si nou pa konpran, fode nou gagn linspirasion Bondie, nou gagn le don de, kouma apel sa, d'interpretasion. Le don d'interpretasion pou nou kapav interprete ki nou pe dir. Pa inkiet ou si ou pa konpran ki nou pe parl an lang la, ki nou pe dir. Parski nou, si nou pa kone, me selman si toutfwa le don d'interpretasion manifeste an nou, nou kapav interpret ki nou pe dir. Me Zezi ki dir, si enn kikenn krwar an mwa, li pou parl bann nouvel lang. E nou tou kone ki se enn lang ki nou pa aprann lor ban lekol, nou pa aprann lor ban lekol. Me nou pa pou koz lor la. En mon nom, ils chasseront les démons, ils parleront de nouvelles langues, ils saisiront des serpents, s'ils boivent quelque breuvage mortel, il ne leur fera point de mal. Ils saisiront des serpents. Ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. Me li pa aret la, frer e ser. Verse la pa aret la, parski nou aret la toultan, nou. Nou pou parl an lang, nou pou sas demon, nou pou sezi bann serpan, nou bwar bann brevaz mortel, nou pa pou gagn nanye, nou inpoz lame o malad, bann malad pou geri. Me selman li dir nou, le Seigneur, après leur avoir parlé, fut enlevé au ciel. Sa li inportan. Parski pou sas demon, fode Zezi Kris mont osiel pou to kapav sas demon. Parski si Zezi Kris pa finn mont osiel, taler mo montre ou atraver bann verse, kifer mo pe dir ou seki mo pe dir ou la. Right? Si Zezi Kris ti mor, li ti res lor later mem, nanye pa ti pou arive. Ou pa pou ena sa lotorite pou sas bann demon la. Parski kouma li fini dir sa, li anleve, li al osiel. Vedir, li pe montre zot ki zot pou kapav rant dan sa dimansion la, parski mo finn et anleve, mo finn al osiel. Eski zot lamem? Dir mo lamem. Get ou kamarad, dir li eski to lamem. Ki repons ou gagne? Ou sir ou gagn wi? Oubien personn pa'nn rann ou repons? Mo koz ar ou mem. Lik sapit 24. Li bon zot trouv sa avek zot lizie, zot krwar avek zot leker. Sa li telman inportan. Trouv avek lizie, krwar avek leker. Mersi Segner. Mo kapav zis sit li koumsa, pa pe trouv nanye, mo zis sit li, mo pe ale mwa. Mo fini mwa lakaz, ou mo pas Kentucky, mo mazinn Kentucky. Non, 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 non. Ou bizin trouv avek ou lizie, ou krwar avek ou leker. Sa ankor li tro fasil pres Levanzil. Lik 24, le verse 50. Dayer, mo krwar bann ki ena dan zot Labib, zot pou trouve, li met tit lao, Lasansion. Ki seki ena tit la dan zot Labib, li ekrir Lasansion. Trouve? Mo pa pe koz kiksoz ki andeor Labib la, hein? Ziska ler la. Lasansion, ena li dan Labib. Il les conduisit vers Béthanie, ayant levé les mains, il les bénit. Eski beni so bann apot? Sa ki zoli, mo kontan sa. Li beni zot dernie fwa lor later, pou answit et anleve osiel. Parski li dir nou, pandan qu'il les bénissait, il se sépara d'eux et fut enlevé au ciel. Extraordiner. Kot nou Zezi ete, frer e ser? Koze. Nou Zezi, li dan lesiel. Li pa kelkepar dan enn ti landrwa, dan enn ti kwin par isi, par la. Non, non, non. Li osiel. Kot li ete, frer e ser? Akoz samem ki li kapav geri ou, li kapav delivre ou, li kapav transform ou lavi, li kapav beni ou. Parski li vivan au siècle des siècles. Merci Seigneur, que ton nom soit béni, que ton nom soit glorifié. Ebre, non, nou kontigne isi. Pour eux, après l'avoir adoré, ils retournèrent à Jérusalem avec une grande joie. Kifer lazwa? Parski zot kone kan Zezi Kris ti mor, enn tristes ti rant dan zot leker, e koumsi sete lafin dimond. Me kan Zezi Kris finn aparet avek zot, sete ankor bon. Me kan Zezi Kris finn anleve, finn al osiel, zot finn rasire ki kot Zezi Kris finn ale. Kifer zot ti dan lazwa? Parski zot ti kone ki zot pou al zwenn li laba. Ena so bann verse ki taler nou pou gete. Ena so bann verse, nou konn pou resi lir tou sa bann verse la azordi pour la gloire du Seigneur. Merci notre Dieu. Que ton nom soit béni, que ton nom soit glorifié. Merci Seigneur. Ebre sapit 1er, verse 3. Mo bien kontan ki zot pe dan mem vites avek mwa. Bann ki pe met bann verse la, gloire à Dieu. Li pe al dan mem vites kifer, parski Zezi inn al osiel. Merci Seigneur. Get ki dir nou. Jésus, en parlant de Jésus, et qui, étant le reflet de sa gloire, Jésus-Christ est le reflet de la gloire de Dieu, l'empreinte de sa personne, de la personne de Dieu, l'empreinte, l'empreinte. Ou kone ki sak dimoun ena enn sel lanprint? Ou kone sa? Pena de dimoun ki ena mem lanprint. Li inik sa. Right? Sak dimoun ena so prop lanprint pou li. Akoz samem ki ou trouve kan ena bann lanket ki fer, bann tir lanprint, e pa pou ena de dimoun ki pou ena lanprint, la ou pa pou kone kisannla ki finn fer sa zafer la. Right? Enn sel dimoun ki ena sa lanprint la. Li dir nou, frer e ser, kan Bondie met so lanprint, sa lanprint la, se Zezi sa. Se sa ki li pe dir nou la. Jésus est l'empreinte de Dieu. Kan nou dir Zezi li an nou, vedir lanprint de Die la avek nou. Die li dan nou kote. Die li avek nou. En parlant de Jésus, vedir Die avek nou. Dayer, Zezi Kris ena enn lot nom osi. Ki sa nom la sa? Emmanuel. Ou kone ki vedir Emmanuel? Die avek nou. Li port sa nom la mem, Die avek nou, Zezi Kris. Eski zot la mem? Li telman inportan. Right? Kot mo ti ete? Mo ti la mem. Bien bon. Et soutenant toutes choses par sa parole puissante, a fait la purification des péchés et s'est assis à la droite de la majesté divine dans le lieu très haut. Kot Zezi Kris pe ete, frer e ser? Asiz à la droite de Dieu. Kone la droite, li ena enn signifikasion dan Labib. Tou kom dan lemond, ena bann signifikasion. Bann la dir sa, se enn gosis. Sa, se kote drwat, sirtou dan lapolitik, ena sa. Kan Labib koz nou le kote drwat de Die, li pe koz nou lotorite de Die, lapwisans de Die, le regn de Die. Mersi Segner. Li sinbolik sa, hein? Se enn plas doner. Zezi Kris finn gagn enn plas doner. Li ena, asiz a la drwat de Die, vedir li ena mem pouvwar, mem lotorite ki Bondie ena. Li vedir osi laprezans de Die, lafas de Die. Li posed lavolonte de Die. Li ena leplan de Die. Kan nou konn Zezi, vedir nou konn leplan de Die. Kan nou konn Zezi, nou konn lavolonte de Die. Oh. Nou resevwar seki Bondie ena pou nou. Eski zot la mem? Kifer lotorite, e enn ti moman mo pou koz avek ou lor la. Zot tou kone, frer e ser, ki dan Labib nou trouv sa, Labib dir nou ki Bondie, kan li pou fer le zizman, hein, li pou pran bann brebi, li pou dir dan kote drwat, e bann, kisannla? Bann bouk. Sa, ay sa touzour. Li pou fer bann bouk asiz kote gos. Li signifikatif sa. Bondie apel nou enn brebi, li pa apel nou enn bouk. Enn bouk, se enn kikenn ki rezinbe, ki teti, ki li kapav gap deryer ou tou. Enn bouk, li fer ditor. Me enn brebi, se enn animal ki tre submissive, kouma nou dir. Li kalm, li dou, enn brebi. Mo get bann brebi enn kou zot lame la, lev enn kou lao bann brebi la, la. Ah, serye. Nou bann dimoun kalm, nou, non? Spiritielman parlan, mo ve dir. Mersi Segner. Kote drwat. Pier, Zezi Kris dir li, zet to file kote drwat, e to pou gagn pwason. Letan li zet so file kote drwat, li fer enn gran lapes pwason kote drwat. Bon, nou pa pou koz lor la, sa se enn lot mesaz an limem. 1 Pier sapit 3, verse 22. 1 Pier sapit 3, verse 22. Merci Seigneur, gloire à toi, que ton nom soit béni. E ki li dir nou, frer e ser, ki li dir nou, ki li dir? En parlant de Jésus, nou get dernie laliny, le verse 21, vous trouvez, li dir, et maintenant vous sauve, vous aussi, par la résurrection du Seigneur Jésus-Christ, qui est, verset 22, qui est à la droite de Dieu depuis qu'il est allé au ciel, et que les anges, les autorités, les puissances lui ont été soumis. Ki vedir Zezi Kris, li ena pouvwar, lotorite lor tou bann et spiritiel ki existe. Zezi al osiel, mont osiel, se li al rant dan pozision ki Bondie finn oule pou li la. Li telman inportan. Mersi Segner. Romin sapit 8, verse 34. Azordi nou pou lir boukou bann laliny, bann verse. Frer, sa kantite la, wi, sa kantite la. Verse 34, Romains chapitre 8, verset 34. Qui accusera les élus de Dieu ? Christ est mort. D'accord ? Bien plus, il est ressuscité. Verse la pa aret la, li, frer e ser. Christ est mort, bien plus, il est ressuscité. Li dir nou osi, il est à la droite de Dieu. Li finn anleve, Zezi Kris finn anleve. Li finn al dan laglwar de Die. Li pe asiz a la drwat de Die. E ki li pe fer, frer e ser? Li pe intersed pou nou. Intersed ve dir li pe koz dan nou faver opre de Die. Li la, e Papa, sa kikenn la, mo finn mor pou li, li'nn aksepte mwa. Li finn donn mwa so lavi, li pe mars avek mwa. Sa bann gras, sa bann benediksion la, li pou li. Koumsa Zezi Kris pe koze. Li pe intersed pou nou, vedir li koz dan nou faver. Kouma enn kikenn montre enn linteresman, mem li tre minim. Enn dimoun montre enn linteresman, mem li tre minim, ki li anvi Zezi Kris rant dan so leker, Zezi Kris koumans koze laba. Zezi Kris koumans koze laba. Eski zot la mem? Mem pou enn persekiter osi, si trouv enn ki persekiter pe persekit li, me li ki li, parski li finn mor pou sa kikenn la, li kapav dir, "Papa, to kone, nou bizin sa kikenn la." Dayer, li ti dir sa konsernan Pol. Konsernan Pol, letan enn anz aparet avek Ananias, e dir li, "Al ver enn kikenn ki apel Saul de Tarse, al priye pou li, parski li pa pe trouv kler mintnan, al priye pou li." Kikenn la ki ti dir, "Segner, sa kikenn la pe persekit legliz, ti pe avoy mwa laba, be li pou persekit mwa." Bon, sa, anz la dir, "Non, ale, parski fer, sa kikenn la, li finn et swazi. Li finn et swazi pou servi Lesegner. Li finn et swazi pou et o servis de Die." Eski zot pe konpran? Pourtan, Saul de Tarse pa ti interese avek Zezi Kris, li. Me selman Zezi Kris al ver li. Sa osi arive, ena bann dimoun ki zot kapav pa interese avek Bondie, me Bondie bien, bien interese avek zot. Mersi Segner, gloire à Dieu. Zan sapit 6, verse 62. Zan sapit 6. Zan sapit 6, verse 62. E ki dir nou? Que ton nom soit béni, Papa Céleste. Nou koumans apartir verse 60. Plusieurs de ses disciples, après l'avoir entendu dire, cette parole est dure, qui peut l'écouter ? Zot kone Zezi Kris ti koze oparavan, li pe dir, "Selwi ki manz mo lekor, ki bwar mo disan, zot pou ena lavi an zot, e mo pou resisit zot." E ena enn parti bann disip dir, "Sa parol la tro dir sa, sa kalite parol la pe koze la, pe dir, manz so lekor, bwar so disan, mo pa tro konpran ki li pe dir la." Nou tou sa dir. Anfet, sete parol la, pa sete pa dir. Zot pe gete sa kote manz lekor, bwar disan, li pe dir, kan selwi ki manz mo lekor, bwar mo disan, zot pou ena lavi an zot mem. Sa zot pa pe gete, zot gagn lavi an zot mem la. Zot pa interese ar lavi la, zot. E mo pou resisit zot dan enn zour. Sa zot pa interese. Laba la li dir. Non, zot leker ki ti dir. Ou kone, kan enn dimoun pa interese pou mars avek Zezi Kris, ena mil rezon pou li pou done li, pou li pa mars avek Zezi. Ou kone sa? Tou kalite rezon li pou done pou zistifie so aksion. Me kan enn dimoun li anvi mars avek Zezi, li interese pou mars avek Zezi Kris, li pou fer mil e mil efor pou resi donn Zezi Kris so leker. Parski kifer? Li interese pou Zezi Kris rant dan so lavi. Right. Verse 61. Jésus, sachant en lui-même que ses disciples murmuraient à ce sujet, murmuraient à ce sujet, leur dit, cela vous scandalise-t-il ? Epi ki li dir? Et si vous voyez le Fils de l'homme monter où il était auparavant. Ki li pe dir la? Si vous voyez, li dir, zot pe trouv sa bann kiksoz la difisil, kiksoz la difisil, konplike, li dir, zot pe mirmire tou ladan. Me si zot ariv trouv sa zour ki mo pe mont osiel, sa dan sa plas kot mo sorti la. Anfet, Zezi Kri ti bizin retourn osiel, parski li ti dan lesiel, li. Li finn bizin retourn laba. Parfwa, nou poz nou lakestion, nou dir nou, be, Labib dir nou, tou seki finn predestine, ou plito, li dir, mo pa pe fer sa vinn enn doktrinn, mo pe koz enn kou lor la, la, hein. Li dir ke Die konn nou, ti swazir nou avan lafondasion dimond. Ki ve dir, Bondie ti konn nou avan lafondasion dimond. Lafondasion dimond, hein? E nou, mwa, mo fek konn li la. Mo pa pou dir lane la, sa pa pe dir mem lane, hein? Lane 1900, et cetera. Be, li poz nou lakestion, be, ki kan nou pe aksepte Zezi Kris, nou pe retourn kot nou sorti, parski Bondie konn nou. Nou ti enn kikenn koni de Die. Nou pa ti enn kikenn ki inkoni. Ki ve dir, atraver Adan, Bondie ti konn tou bann ras imenn ki pou vini, me atraver Zezi Kris, Bondie rekonet tou bann dimoun ki pe vini. Kifer? Parski atraver Adan, tou dimoun finn pese, atraver Zezi Kris, tou dimoun zistifie. Biensir, fode dimoun aksepte zistifikasion la. Nou tou nou zistifie, me fode nou aksepte zistifikasion la. Li pa arive otomatikman. Eski zot la mem? Li telman inportan, li telman inportan, li telman inportan. Kot mo ti ete? Mo ti la mem. Merci Seigneur, gloire à toi, que ton nom soit béni. Merci Seigneur. Nou ouver nou Labib. Zan sapit 7, le verse 33. Zezi dir, « Je suis encore avec vous pour un peu de temps. Puis je m'en vais vers celui qui m'a envoyé. » Ki ve dir Lasansion, li form parti dan le doktrinn de la kretiente. Zezi Kris, kan ti lor later, ti pe anons so bann disip ki li pou bizin ale enn zour. Ki li pe dir isi, mo pou kelke tan avek zot la, epi mo pou ale. Mo pou al ver seli ki finn anvway mwa. Dakor? Merci Seigneur, que ton nom soit béni. Louange à toi. Zan sapit 14. Kifer Zezi Kris ti bizin ale? Ena boukou rezon deryer la. Me nou kone ki Zezi Kris pou retourne. Ki son seki kone Zezi Kris pou retourne? Nou ti fek lir dan verse la taler la, ti dir koumsa, parey kouma Zezi Kris finn mont osiel, li pou retourn de la mem fason. Zan sapit 14, ki verse mo'nn dir zot? Verse 2. Zezi Kris dir, « Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. » Ena plizier demer, enn plas pou zot rezide, pou zot demere. Si cela n'était pas vrai, je vous l'aurais pas dit, je vais vous préparer une place. Zezi Kris pa prepar enn plas pou sakenn de nou, me pou tou seki krwar dan Zezi Kris. Zezi Kris finn al osiel la, frer e ser an Kris. Enn sel kikenn ki'nn al osiel, ki'nn mor, inn al osiel la. Lezot finn mor, finn res lamem. Tou dimoun ki finn mor lor later finn res lamem. Zezi finn vini, li finn bizin mor, vedir li sorti dan lesiel, li. Leper finn anvway li, li finn bizin mor lor later, epi li bizin retourn kot li sorti. Parski kan li pe mont osiel, se lafin de so mision lor later, kan li ti vini lapremier fwa la. E toultan nou finn dir ou, kan li pou retourne, li pa pou retourne pou vinn geri dimoun ankor la, pou vinn delivre dimoun ankor, pou vinn sanz lavi bann dimoun. Li pe vini pou vinn sers bann kikenn ki'nn krwar an li, ki'nn mars avek li kan zot ti lor later. Ou mem, ou tou ki, zot ki pe ekout mwa la. Akoz samem ki nou dir ou fer lalians avek Bondie, ki fer lalians avek Die, vedir ou gagn ou tiket pou al kan Zezi Kris vini, ou al avek li. Parski ou kapav pe ekout laparol de Die, Zezi Kris vini, ou res lamem. Me kan ou donn li ou lavi atraver lalians, ou fer lalians avek li, ou donn li ou lavi, vedir ou pe rezerv ou tiket. Ou pe rezerv ou pas pou ki kan Zezi Kris vini, ou anleve. Oh, telman inportan. Mersi Segner. La nou kontigne, ki li dir. Ki li dir nou? Et lorsque je m'en serai allé, que je vous ai préparé une place. Kan mo pou ale, ki mo pou al prepar enn plas pou zot, ki li dir? Je reviendrai. Je reviendrai. Kisannla ki pe dir li pou retourne? Zezi Kris. Zot lamem la fer resi an Kris? Ena boukou dimoun finn vini, finn ale, finn al net. Mo pe koz lor later la, hein? Me Zezi Kris finn al osiel, li pou retourne, right? Epi li dir, je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Frer, se enn promes sa, lasansion, se sa lasansion. Zezi Kris inn ale, li pa finn al pou toultan laba, li finn al prepar enn plas pou nou tous, epi li pou retourne pou vinn sers nou tous. Qui sont ceux ki sir kan Zezi Kris pe vini? Mo pankor dir la, ki fer zot lev lame. Avan mo dir, zot finn fini lev lame tou. Ki mo dir? Sa, tu vois, laswafman sa. Qui sont ceux ki sir ki kan Zezi Kris pou vini, retourne, zot pou anleve, zot pou al a so rankont? Mersi Segner. Me si ou pa sir, ou pran enn desizion, mo ser, mo frer. Fode pa ou res dan linsertitid. Fode pa koumsi par lafwa. Wi, kan Zezi Kris pou vini, mo pou anleve. Non, ou bizin pran enn desizion pou ariv laba. Li pa lafwa la. Sa ki souvan defwa nou dir bann dimoun, ou pe koz sa par lafwa la, oubien ou pe koz dan larealite la? Kan Zezi Kris pou vini, mo pou sove. To finn pran desizion pou sove? To finn aksepte li kouma bizin aksepte pou to sove? Oubien to pe zis dir kan Zezi Kris pou vini, mo pou sove? Sa se lafwa. Kan Zezi Kris pou vini, mo pou anleve. Fode to sir, si to pa'nn fer lalians avek li, kot to pou anleve? Si to pa'nn fer lape avek Bondie, kot to pou anleve? Si to pa'nn satisfer desizion, kondision ki Bondie dir, kouma to pou anleve? Pa pou anleve koumsa. Se koumsa tou dimoun pou anleve, kouma Zezi Kris vini, lemond la mem anleve. Lemond la tou leve. Non, fode dimoun la krwar. Aster ou bizin swazir ki ou le ou, si ou kontan lemond la plis ki Zezi Kris. Me kan Zezi Kris vini, li pou anlev so bann pep, be ou ki kontan lemond la, ou res ansam avek sa mond la, ou le la. Se ou ki bizin deside. Oh. Mo pa kapav swazir dan mo plas, ou pa kapav swazir dan mo plas. Mo zis prese, mwa, ou swazire. Amen. Kler sa, frer e ser? Nou kontigne. Lerla, vous savez où je vais? Zezi Kris ki dir sa so bann apot la. Vous savez où je vais et vous en savez le chemin. Ah bon, bann la, Zezi Kris dir bann la, zot kone, zot konn semin la. Zot konn semin la. Zot kone kot mo pe ale. Kan Zezi Kris pe dir, mo pou ale, mo pou al sers enn plas, mo pou rezerv plas pou zot, mo pou retourne. Lerla kikenn touzour Toma, kouma dabitid. Ena bann Toma parmi nou la? Si enn kikenn dir, non, me pli tar, mo pou donn mo leker Zezi Kris, mo anvi ekout enn tigit ankor, mo anvi konpran enn tigit ankor. To inpe kouma Toma, twa. To anvi trouv ankor, ale, to pou trouve. E ena trouve, si pa ase trouve, mem to anvi trouv ankor. Ki to pou trouve ankor? Sa ki to'nn trouve dan to figir dan laglas la, samem to pou trouve. Dan touleka, to dibout devan laglas, to trouv mo figir si avek twa. To pa pou trouve, to pou trouv twamem. Lerla ki Zezi Kris dir, verse 6, frer e ser. Zezi Kris dir, right? Ki Zezi Kris dir? Zezi Kris dir, je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Zezi Kris limem semin ki amenn nou ver Leper. Limem lesemin ki amenn nou ver lesiel. Ou anvi konn semin la? Dan lemond, kot to anvi ale dan lemond, ou kapav ale. Partou. Partou ou kapav ale dan lemond. Il sifi ki ou rod enn tiket, ou rod enn azans de vwayaz, ou dir, mo anvi al tel pei, mo anvi al tel plas, ou peye, ou ale. Me dan lesiel, pou al laba, fode ou konn Zezi Kris. Ou konn enn koze ki dimoun dir, tou lesemin menn a Rom, non? Sa napa li sa. Tou le semin ena rom lor later. Me dan lesiel, pa tou le semin ena rom. Pena plizier semin, pa, akoz lamem konfizion rantre, dimoun pa kone kot pou ale, ki semin pou pran. Jésus est le chemin, li dir. Li pa dir, "Je suis un chemin", li. Eski Zezi finn dir, "Je suis un chemin"? Pa sa ki li dir, "Je suis le chemin", li presizion, direk. Ki semin ou pe rode ankor, mo kamarad? Ou anvi trouv enn semin dan enn semin? Jésus est le chemin. Laverite, pa une vérité, me Zezi Kri se laverite. Mo ankor pe sers laverite. Ki laverite to pe rode pa? Hein? Jésus est le chemin, la vérité. E Zezi Kri limem ki donn lavi. Kot to pe al rod lavi? Zezi Kri donn twa lavi. Eski zot la mem? Mersi Segner, nou kontigne, nou kapav kontigne? Amen. Mem zot pa ti dir amen, se mwa ti pou li kontigne la. Zan sapit 14. Me ki Zezi Kri dir? Cependant, je vous dis la vérité, parce que je suis la vérité, je vous dis la vérité. Puisque je suis la vérité. Ki li dir? Cependant, je vous dis la vérité, il vous est avantageux que je m'en aille. Li avantaze ki mo ale, Zezi Kri dir. Kouma ou explik sa, Farizien, ki bann disip, zot pe atriste? Zezi Kri pe dir li pe ale. Sak fwa Zezi Kri dir zot sa, mo dir, prepar zot leker, dir, mo pe ale la, mo pou kit zot ankor enn tigit letan, mo pe ale la. Apre sa kou la, li dir zot, sa kou la, pli for, li dir zot, li avantaze ki mo ale. Li enn lavantaz pou zot si mo ale. Ki li dir, ki lavantaz sa? Car si je ne vais pas, si mo pa ale, le Consolateur ne viendra pas sur vous. Ki vedir, pep de Die, si le Saint-Esprit finn desann le zour de la Pantkot, Actes des Apôtres sapit 2, ena enn kiksoz ki pase avan sa. Ki kiksoz ki pase avan sa? Zezi finn al osiel. Letan li al osiel, lerla Zezi inn avoy le Saint-Esprit lor later. Me si Zezi Kri ti res lor later mem, le Saint-Esprit, si Zezi Kri ti res lor later mem, wi, le Saint-Esprit pa ti pou desann. Oh, li ti vreman avantaze ki Zezi Kri ale. Segner, to finn mor, to finn akonplir tou seki bizin akonplir. To'nn resisite, me li avantaze ki to'nn ale. Li enn lavantaz ki to finn ale, parski si mo pe kapav parl an lang, mo ena le Saint-Esprit an mwa, le Saint-Esprit li dan nou kote, li permet bann dimoun delivre, transforme, se parski to finn anleve osiel. Segner Zezi. Right? Top pa top. Le Consolateur, right, ne viendra pas vers vous si mo pa ale, mais si je m'en vais, je vous l'enverrai. Kisannla ki avoy le Saint-Esprit? Kisannla ki donn nou le Saint-Esprit? Zezi, li dir la. Si je m'en vais, je vous l'enverrai. Zezi Kri ti bizin ale. Lasansion, li form parti, frer e ser, dan lavi kretienn. Lasansion de Zezi. Mersi Segner. Ki dir nou, frer e ser, Actes des Apôtres. Actes des Apôtres, sapit 2, le zour de la Pantkot. Nou lir enn ti bout dan le zour de la Pantkot. Zot tou kone ki ti arive le zour de la Pantkot. Bann ti resevwar le Saint-Esprit, zot ti pe parl an lang, zot ti pe glorifie Bondie, zot ti pe dir bann mister, et cetera, et cetera, et cetera. Pier met li debout parski ena de moker, enn de moker ti la. Touzour kan ena bann zoli moman kot Bondie pe azir, toultan pou ena bann moker ki pou prezan, non? Li form parti sa. Bann sa bann ti pikan ki mo dir, dan sa roz la, la, enn zoli roz la, sa bann ti pikan. Non? Zot vinn rod gas lafet. Zot dir sa bann la finn sou sa. Lerla Pier met li debout, explike, et cetera. Right? Get ki dir nou, sapit 2, verse 33. Li dir nou, verse 32. C'est ce Jésus que Dieu a ressuscité, nous en sommes témoins. Kontigne, 33. Élevé par la droite de Dieu. Le jour de la Pentecôte, Pier pe koz sa la, hein? Élevé à la droite de Dieu, il a reçu du Père le Saint-Esprit qui l'avait été promis, et il l'a répandu, comme vous le voyez et l'entendez. Kisannla ki finn avoy le Saint-Esprit sa zour de la Pantkot la? Zezi ki'nn avoye. Li dir bien la. Il a répondu, vedir Zezi finn reponn le Saint-Esprit, comme vous le voyez et entendez, vedir bann apot, bann disip ti pe parl an lang, waya, waya, la la, right? Lerla tou bann lot, right? Li dir, se le Zezi ki inn avoy sa. Me pa ti bizin Zezi ale. Li ti avantaz de fer sa. Ki Zezi ale. Anfet, Zezi ki ti vini zis pou akonplir sa mision la e pou retourne. Retourne. Se sa so mision, frer e ser. Se sa so mision. Zan sapit 20, verse 17. What time is it? Eh, pa dir mwa. Pa dir mwa. Ler vit dan ki pip la, hein? Samir, to mem fer sa travay la. To mem fer. Apenn mo koze, mesaz pe fini ler la. Actes des Apôtres, non, Zan sapit 20, se verse 17. Zezi ti fini resisite, li aparet avek bann apot. Right? E ena pe rod tous li, ou kone, ena pe rod tous li. Parski boukou dimoun kontan tous, touse. Nou tous, nou gete pa limem sa. Hein? Nou anvi kone, parey mwa Toma. Fode mo tous li la, mo pou krwar. Si mo pa tous li, mo pa pou krwar. Ne me touche pas, Zezi Kri dir. Kifer? Parce que je ne suis pas encore monté vers mon Père. Mo pankor mont osiel la. Pa tous mwa, mo dan lot leta la. Mais va trouver mes frères, dites-leur que je monte vers mon Père, et puis, et votre Père. Mazinn sa toultan, frer e ser, Zezi Kri pe mont ver son Père, qui est aussi notre Père. Nou bizin rasir nou ki nou finn vinn anfan de Die. Li pa papa tou dimoun, li. Li pa bann dimoun ki, bann kikenn ki krwar dan Zezi Kri. Parski li dir tre klerman dan Zan sapit 1, verse 12, tou seki krwar dan Zezi Kri, Bondie finn fer zot pouvwar vinn so zanfan. Ou pa krwar dan Zezi Kri, ou dir papa, ou dir Bondie, pa Bondie, dir aksepte Zezi Kri, kan to pa kriye mwa papa, non, li pa fer nanye, to mo zanfan selman. Se sa. Prosennman, mo pou koz avek ou, frer e ser, ke sa fonksionnman d'enn anfan de Die. Vinn enn anfan de Die la, ki sa fonksionnman, kel privilez, ki pozision sa, frer e ser, enn anfan de Die. Parfwa, nou pa realize ki nou enn anfan de Die. Si nou arive realize ki vreman nou enn anfan de Die, nou kapav fer boukou lexperyans avek Bondie. Bon, nou rezerv sa pou enn lot fwa. Eski zot la mem? Mersi Segner. Je monte vers mon Père et votre Père, vers mon Dieu et votre Dieu. Ki Die to priye? To Antoine la, ki Die ou priye ou? Ki Die nou priye? Le Die de Zezi. Rasir ou ki ou pe priye le Die de Zezi. Si ou anvi kone swa ou dan laverite. Ki Die ou pe priye? Le Die de Zezi. Parski sa Die la, se le Papa de Zezi e nou Papa, parski nou krwar dan Zezi Kri. E li le Die de Zezi, e li nou Die osi. Anou fer enn examen de swa. Anou examinn noumem se matin a la limier de la parol de Die. Si pa nou dan sa mem pozision ki nou pe dir la. Si nou pa ladan, li pa enn kestion, ayo, akize, ayo, frer, mo pou santi mwa kondane. Non, to pran desizion ki bizin. To satisfer lexizans de Die. To fer lalians avek li, to mars avek li kouma bizin. Oh, li telman inportan. Mersi Segner, gloire à toi. Ki prev ki nou kapav dir ki Zezi Kri finn resisite? Bon, kelke apot ki finn trouv li, right? Kelke-zin ki trouv li, ki ti la, sa moman kan li anleve, la, li dir zot al konsakre zot letan, parski zot pou resevwar lapwisans d'en haut. Nou ti lir sa toutaler la dan Actes des Apôtres, le sapit 1er, e apartir verse 9, nou ti lir li toutaler la. E nou pran enn lexanp kler dan Labib, dan Actes des Apôtres, sapit 7. Mo krwar zot konn Etienn. Etienn, nou tou kone, frer e ser, se enn de bann diak. Diak pourtan, frer e ser, diak. Ou kone ki vedir diak? Diak se bann kikenn ki responsab, bann responsab kote materyel dan legliz. asiste bann om de Die, bann paster dan legliz, bann evek, bann paster, bann ansien dan legliz, dan bann fonksionnman pou permet legliz fonksione. Kone, legliz, se enn body, sa, se enn kor, sa. Li bizin fonksione. Eski ou pe konpran? Kone, Zezi Kris resisite, li vinn le sef de legliz, sa taler nou pou gete, anfin, taler. Li vinn le sef de legliz. Li mem ki latet de legliz. Legliz pa kontrole par enn om, sa. Konpran sa bien, frer e ser. Legliz, li pa enn om ki kontrol legliz. Legliz kontrole par Zezi Kris. Se so legliz, sa. E dayer, li dir, "Se mwa ki pou batir mo legliz." Se Die ki batir so legliz. Se Zezi Kris ki batir so legliz. Nous, nous sommes le corps de Christ. Legliz, se le corps de Christ. Oh. Li telman inportan. Labib dir nou, frer e ser, Etienn, e pourtan pe li diak pou fer distribision manze, linz, tousala. Telman li sinser, li onet, li ranpli di Sintespri, li ranpli de fwa, minister sanze tou pou lekou. Etienn vinn enn evanzelis. E Etienn, li zwe enn gran rol dan la konversion de Saul de Tarse. Parski dan lepok Etienn, ki Saul de Tarse pe persekit legliz, pou dir, persekite amor. Bann kretien met dan prizon, kout fwet, et cetera, agos adrwat, pou detrir, kouma dir, pou etouf legliz. Se sa le but du travay du diab, mo pe le dir. Se pou touf legliz, pou anpes legliz avanse. Blok legliz. Blok lezanfan de Die. Me to pa pou kapav blok legliz. Laport de sezour de mor napa okenn pouvwar kont mo legliz, Zezi Kris dir. Mo donn zot pouvwar pou mars lor serpan, lor skorpion, lor tou bann pwisans de lennmi. Okenn pwisans pa kapav nwir zot. Eski zot amenn? Napena okenn pwisans ki kapav pli for ki legliz. Piske Zezi Kris limem latet de legliz. Pena pwisans. Amwa nou donn li lakse nou. Bon, nou kontigne. Letan bann-la, zot persekit Etienn, akoz Etienn pe pres Levanzil. Zot rod laped li, e ki dir nou, frer e ser? Actes des Apôtres, sapit 7. Mersi Segner. Verse 54. Letan zot antann Etienn pe pres laparol de Die, pe montre zot kouma zot pe opoz o Sintespri, dan verse 51, li koz zot pe opoz o Sintespri, bann-la koumans ankoler. Li dir, en entendant ces paroles, verse 54, ils furent furieux, enn firer pran zot leker, dans leur cœur, et ils grinçaient les dents contre lui. Zot grins ledan kont Etienn. Dan lagasman. Me Etienn, ranpli di Sintespri, non, li pe al mor la, hein? Rempli du Saint-Esprit, fixant le regard vers le ciel, vit la gloire de Dieu. Lesiel ouver devan li, hein? Vit la gloire de Dieu et Jésus debout à la droite de Dieu. Etienn finn fer lexperyans, li trouv lesiel ouver devan li e trouv Zezi ki pe debout a la drwat de Die. Zezi finn al dan enn plas, vre sa, hein? Kan nou dir sa, laprezans de Die, Zezi finn al dan enn plas, et cetera, dimoun pa krwar. Ki son seki krwar ki Zezi Kris finn al kot Leper? Nou krwar, nou dir, lev lame la lao, tous lao, si lefo. Nou krwar, nou bann kikenn ki krwar. Kan ou lev ou lame, ou pe afirm ou lafwa pou Bondie. Ou pe afirm ou lafwa dan laparol de Die. Ou pe demontre kan ou pe lev ou lame ki ou krwar dan seki Bondie dir. Eski ou lamem? Li trouv sa, li trouv Zezi ki pe debout a la drwat de Die, e li dir, letan li trouv sa, li dir, "Voici." Verse 56. "Je vois les cieux ouverts", li trouv lesiel ouver, "et le Fils de l'homme debout à la droite de Dieu." Vous zot, vous zot. Pep de Die, sa bann zafer la kapav ariv ninport kisannla sa, hein? Bondie kapav permet ou lizie ouver, ou trouv bann kiksoz dan lemond spiritiel. Pa'nn arete sa bann zafer. Ena kiksoz ki'nn fini, ena kiksoz ki ankor kontigne. Non, Bondie ankor kapav permet nou rant dan bann nivo kot nou rant dan bann mond spiritiel. Dayer, kouma toultan nou finn dir, nou bizin pa mars par lavi. Anfin, mo dir ki mo dir sa. Right? Nou bizin pa mars par lavi, vedir nou fode pa nou mars lor fizik, sa ki nou trouve devan nou. Parski nou lizie, li grosi lerla kan nou trouv li lor later. Fixe nou regar lor seki Bondie dir. Les nou trouv seki Bondie ena pou nou. Eski zot la mem? Li telman inportan. Etienne, se enn lexanp. Merci Seigneur, que ton nom soit béni. Saul de Tarse, se enn lexanp dan Actes des Apôtres, sapit 9, hein. Si ou lir apartir verse 5, ou desann mem ou ale, ou pou trouve kouma Pol fer lexperyans avek Zezi Kris, kouma Zezi Kris koz avek li an kour de rout. Zezi Kris koz avek li an kour de rout. Dan Zan, Apokalips, sapit 1er, verse 16 au 18, li koz nou, li rankontre enn et dan lesiel, se le Fils de Dieu. Right? Parski kikenn inn koz ar li, li dir li, « Je suis le premier », nou lir li. Lapokalips, sapit 1er. Zezi Kris ankor vivan. Zan lor lil Patmos. Merci Seigneur, gloire à toi. Li gagn vizion, frer e ser. Lapokalips, sapit 1er. Apartir 9. Moi, Jean, votre frère, qui ai part avec vous à la tribulation et au royaume et la persévérance en Jésus, j'étais dans l'île appelée Patmos à cause de la parole de Dieu et du témoignage de Jésus. Akoz Levanzil, bann inn pran li, zet li lor enn lil. Li pa ti al lor lil Patmos, pa promne laba li. Koumsi li al dan lil Patmos, li al promne, ou konn lil, bann la kontan vizit bann lil. Me li al lor lil, li pe al vizite laba lor lil. Bann la pran li, se enn plas dexil sa. Pran bann dimoun, al zet zot laba. Pena delo, pena resours, pena manze, gete kouma to pou viv. J'étais sur l'île Patmos à cause de la parole de Dieu, du témoignage de Jésus. Je fus ravi en esprit au jour du Seigneur. Et j'entendis derrière moi une voix forte comme le son d'une trompette. Extra sa, mo pe rakont ou kiksoz ki existe la, hein. Merci Seigneur. Pran li o serie. Qui disait : « Ce que tu vois, écris-le dans un livre. » Sa koz samem ki inn ekrir li dan Lapokalips. « Ce que tu vois, écris-le dans un livre et envoie-le aux sept églises, à Éphèse, à Smyrne, à Pergame, et cetera. » Bon. Je me retournai pour connaître, verset 12, quelle était la voix de qui me parlait. Et après m'être retourné, je vis sept chandeliers d'or, et cetera, et cetera. Et au milieu de sept chandeliers, ki vedir set legliz, quelqu'un qui ressemblait à un fils d'homme. C'était Jésus. Vêtu d'une longue robe, ayant une ceinture d'or sur la poitrine. Sa tête et ses cheveux étaient blancs comme de la laine blanche, comme de la laine, comme de la neige. Ses yeux étaient comme une flamme de feu. Ses pieds étaient semblables à des l'airain ardent, comme s'il eût été embrasé dans une fournaise, et sa voix était comme le bruit d'un grand eau. Il avait dans sa main droite, toujours la main droite, côté droite, il avait dans sa main droite sept étoiles. Dans sa bouche sortait une épée, très prochainement, mo koz avek ou, l'épée de la parole. L'épée de la parole. Dans sa bouche sortait une épée. La parole de Dieu bizin sorti dan nou labous kouma enn lepe. Nou pa met kiksoz ki mou, ki karese. Bizin enn lepe aiguë, à deux tranchants, et son visage était comme le soleil lorsqu'il brille dans sa force. C'était Jésus-Christ, parski kan la transfigirasion, so vizaz ti resplandi kom le soley. Dakor? Quand je l'ai vu, j'ai tombé sur mes pieds comme mort. Il posa sa main droite, sa main droite toujours encore, en disant : « Ne crains point. » Pa bizin de fer an pasan, mo dir ou sa, hein? Lame drwat, dakor? Ninport ki seki ou fer, li inportan ki ou fer li avek lame drwat. Li pa enn doktrin sa, hein? Right? Mo deza trouv bann dimoun priye, enn lame drwat dan pos, pe poz lame gos lor latet dimoun. Se enn ofans vizavi sa dimoun la. To pa pe respekte dimoun la. To pa kapav met lame la, to met lame isi, to pe priye, be kiete sa? Devan Bondie, to oze fer enn zafer koumsa. Die pa pran plezir. To bizin respekte enn dimoun. Die mem, li dir nou, Zezi Kris, lame drwat. Li pa ti ena lame gos, li ti ena lame drwat. Se pa enn sign de respe, sa. Lame drwat, li sign dotorite. Bon. Dayer, li dir kan to done, ki to lame gos pa kone ki to lame drwat inn done. Sa kote gos la, se kote negatif ar nou la, sa. Samem ki fer nou reziste, rebele, opoze, pa kontan, agase, inpasian. Nou kontigne. Ki li dir? En disant, ne crains point. Epi li dir, je suis le premier et le dernier. Kisannla sa? Kisannla ki le premier et le dernier la? Zezi. Le vivant. Kan nou dir le premier, le dernier, ve dir le komansman e lafin. J'étais mort. Zezi ki mor. Voici, je suis vivant au siècle des siècles. Oh, Zezi li vivan au siècle des siècles. Akoz samem ki mo kapav dir, mo osi mo vivan au siècle des siècles. To kapav dir, to osi to enn kikenn ki vivan au siècle des siècles. Akoz samem ki lapot Pol dir, mo pa per lamor, lamor li enn gin pou mwa sa. Parski mo viv, mo enn kikenn ki vivan au siècle des siècles. Piske Zezi li vivan au siècle des siècles, mo osi mo vivan au siècle des siècles. E tou seki krwar dan Zezi Kris, zot vivan au siècle des siècles. Pena enn frin, pena enn stop, pena enn expirasion dan nou lavi. Nou lavi li kontigne. Eski zot la mem? An Zezi Kris, akoz samem ki apel koz nou lavi eternel, se kiksoz ki eternel. Mersi Segner, gloire à toi. Epi li dir, j'étais mort, je suis vivant au siècle des siècles, je tiens les clés de la mort et du séjour des morts. Kisannla ki ti tengn lakle de la mort et du séjour des morts oparavan? Kisannla? Sete lediab. Si lediab, li pa dir nou tre klerman, frer ek ser, atraver ladezobeisans d'Adan, tou dimoun finn mor. Lamor, se lediab ki kontrol lamor. Se li ki finn fer Adan dezobeir. Labib dir nou kan Zezi Kris ti mor, sa trwa zour ki ti so lekor ti dan tonbo la, kot li ti ete, so lespri? So lespri ti al dan bann lie inferyer. Right? Li dan lepit de Pier ou tousa, ti al dan bann lie inferyer. Li ti al dan bann plas kot bann lespri prizonie. E li ti al ansegn zot laparol de Die laba. Right? Kifer? Parski li gagn lakle de lavi ar li mintnan. Bann dimoun la ti dan kaptivite, ti dan lamor eternel, dan sezour de mor. Sezour de mor, nou pa dan sezour de mor mintnan, nou. Akoz sa ki Zezi Kris dir, je bâtirai mon église, la porte du séjour des morts pena okenn pouvwar kont legliz, parski legliz se enn institision de Die ki ena lavi, li pena lamor. Oh, nou bann kikenn ki ena lavi, nou, frer ek ser an Kris. Pa lamor. Anou pa konport nou kouma bann dimoun ki mor. Nou bizin konport nou kouma bann dimoun ki vivan. Oh! Napa get mwa kouma enn dimoun ki mor. Get mwa kouma enn dimoun ki vivan. Li telman inportan. Mersi Segner, gloire à Dieu. E apre li dir, écris donc, verset 19, ces choses que tu as vues, et celles qui sont, et celles qui doivent arriver après, et cetera, et cetera, et cetera, et cetera. Pa Labib ki dir sa, mwa ki pe dir sa la. Ou kapav, frer ek ser, ou al lakaz, pran letan lir Lapokalips. Ena boukou dimoun pa kontan lir Lapokalips. Dir, "Ah, kouma mo lir sa, mo gagn tranbleman." Me si to pa pran desizion ki bizin, to pou gagn tranbleman mem. E li enn bon sign si to gagn tranbleman. Parski to bizin pran ki desizion to bizin pran pou to pa gagn tranbleman laprosenn fwa. Kan to lir li, to lir li avek lasirans, wi, kan li pe dir sa, mo koumsa, mo koumsa, wi, mo ladan, mo ladan, mo ladan. Me si to pa mem mars kouma Bondie demande, to pou tranble. Oh, mo frer, mo ser an Kris, napa pran laparol de Die alalezer. Ou dan legliz, wi, ou la, ou ekoute, li bon, ou tann laparol. Mo pou kapav kontigne, mo ena ankor enn feyaz, ankor enn fey. Nou va get sa enn lot lokazion. Ekout mwa bien, mo dir, mo dir enn zafer pli inportan ki seki mo finn dir tou sa letan la, la. Tou sa la inn arive, Zezi Kris inn mor, linn resisite, linn al osiel. Linn avoy Lesintespri. Li ti ena lesiel ki inn avoy Lesintespri. Sa kouma ti ena Lesintespri? Lesintespri pe mouvwar partou dan lemond antie. Dan tou bann pei, partou kot ena bann zanfan Bondie, Lesintespri pe mouvwar, li pe tous bann dimoun, li pe geri bann dimoun, li pe konvink bann dimoun pou pran. Dayer, li dir sa, Lesintespri pou konvink. Li konvink bann dimoun pou pran bann desizion pou Bondie. Anou mars kouma bizin marse devan Bondie. Anou pa mars alalezer. Fode pa ou ena enn lipe avek Bondie, enn lipe dan semin, dan kanal. Ou pa dan legliz dan dimans, apre dan lasemenn, ou fer seki ou kontan, ou mars kouma ou kontan. Li pa bon devan Bondie, frer ek ser. Zezi Kris vini la. Si li vinn enn kou la, li dir li pou retourne. E li dir, mo pa resi vinn lor sa verse la, se enn tipe taler, taler pa vinn ditou. Nou pa resi zwenn taler nou. Hein? Li dir ki nou bizin veye, parski nou pa kone kiler li pou vini. E li pran lexanp, li dir enn voler, kan li pou vini, li pa pou tap laport, dir, "Madam, tanto mo vinn kokin kot ou la." Li pa pou dir ou sa. Oubien sonn enn telefonn, "Mo pe vini la." Non, li pa pou dir ou sa. Li pou vini an sirpriz. E Zezi dir li pou vini dan sa fason la. Li pa dir enn voler, li pou vini kokin ou, non. Non, li pe dir ki pou vini dan sa fason, pa pou met ou okouran, enn kou. Parski li mem li pa kone kiler li pou vini, kan li pou vini. Bon, papa kan li dir li, papa li dir li, papa, Zezi, ale aster la. Papa. Me si nou pa ankor pare aster nou. Nou ankor pe kour agos, nou ankor pe kour adrwat, nou ankor pe gard par isi, nou ankor pe gard par laba, nou pa ankor sir noumem kot nou ete, si pa nou krwar dan Zezi Kris, nou pa krwar dan Zezi Kris, ki nou bizin fer, nou ankor, kouma dir, pa sir noumem. Li pa bon, mo frer e ser, ok. Mo pe dir sa pou oumem, li pa bon ditou. Anou mars avek Bondie kouma bizin. Anou servi li kouma bizin. Anou vey lor nou lavi spiritiel. Anou pa gramatin donn akse o diab, apre tanto nou pe dir li, ale. Non, li res ale mem, li pa vinn ditou. Ale, napa retourn ankor. Nou tande sa koze la? Ale, napa retourn ankor. Right? Pa les li retourn ankor, literalman. Li dir, soumet zot a Die, reziste o diab e li pou frir lwin de zot. Anou soumet nou a Die. Anou obeir a laparol de Die. Nou pran bann desizion. Ou konsian ki ou bizin fer lalians avek Bondie. Mo pa pe dir sa parski nou pou ena enn servis de batem demin. Parski mo prefer ou pran enn bon desizion ki ou dir, "Akoz pe dir sa, mo fer sa." Parski li kouma dir marye sa. Mama pe met presion lor mwa, pe bizin marye, mo tifi inn ariv laz pou to marye, mo marye ninport kisannla mo marye. Non, bizin kone ki ou pe fer, non. Sa si parey, ay, frer la, toultan li pou dir, "Batem, batem, mo batize." Non. Fer li diker, fode to kone ki to pe fer, to fer li avek amour, to konsian ki Zezi inn mor pou twa. Oh! Mo pa ankor gagn letan lir sa verse kot li dir nou Zezi Kris inn gagn lenon lao tou bann non la. Kifer Zezi Kris inn gagn lenon ki pli tou lao bann non? Kifer? Kifer Zezi inn gagn non lao tou bann non? Kote sa, sa? Kifer? Parski li finn mont osiel. Lerla ki, parski li dan lesiel, li lao, lerla ki so non vinn lao tou bann non ki existe. Si li pa ti mont osiel, so non pa ti pou vinn lao tou bann non ki existe. Akoz li anlev, li mont osiel. Oh! Pol ki dir sa dan Filipien, li dir ki Zezi Kris so non li lao tou bann non. Se kan Zezi Kris finn fini mont osiel. Die, akoz li finn obeir, li dir dan Efezien, Filipien sapit 2 la, li dir tre klerman so lobeisans ziska lamor. Right? Lerla Die inn donn li non lao, parski li resisite, li fini gagn, pa Die pou donn li, li fini donn li sa non lao, kan li al lao. Koumsa ki nou kapav domine lor later, ordonn X, Y, Z, ale, bann demon, diab, lot, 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 lot. Parski Zezi, li pe asiz a ladrwat de Die. Aktielman la, li pe asiz a ladrwat de Die. Kisannla ki pe azir lor later? Le Sintespri. E le Sintespri, Labib dir nou, enn verse ankor dir sa ladan, dan Zan. Li dir le Sintespri pou glorifie Zezi. Nou kapav adore, nou kapav priye le Sintespri, nou kapav dir li fer sa, fer sa, fer sa. Adore, se Zezi nou bizin adore. Le Sintespri fer nou ador Zezi. Le Sintespri fer nou donn glwar Zezi Kris. Li fer enn mirak, nou dir, "Segner Zezi, mersi." Eski zot amen? Parski Zezi ki inn avoy li. Eski zot pe konpran? Sakenn ena so fonksionnman, sakenn so responsabilite, sakenn so travay, mo dir. Met nou debout. Qui sont ceux qui konpran le message de Dieu ce matin? Lev zot lame. Qui sont ceux ki pa'nn konpran? Lev zot lame. Qui sont ceux ki, ninport ki kestion pou poze, li pa pou lev zame so lame, li? Aster li kapav vini avek so lame leve tou. Mersi Segner, gloire à Dieu. Dakor? Nou fer sa konfesion ansam. Dir, Segner mon Die, nou finn bien konpran to parol. To finn montre nou se matin ki Zezi Kris ti vinn lor later, li finn akonplir enn travay lor later, li finn fer to volonte. Wi, Segner mon Die, kan li finn vini, Segner, li finn obeir alalet, li finn fer tou kouma to demande, e li finn aksepte, Segner, al ziska so lakrwa. Li finn pey lepri pou nou. So disan finn verse pou nou. Linn soufer dan nou plas, afin ki nou kapav et pardone, afin ki nou kapav et grasie, afin ki nou kapav resevwar lagerizon, ladelivrans e laviktwar. Wi, Segner mon Die, atraver Zezi Kris, so lamor, nou finn rekonsilie avek twa. Nou finn vinn ton pep. Nou finn vinn bann zan de la maison de Dieu. Wi, Segner mon Die, nou finn vinn to zanfan lemoman nou finn krwar dan le sakrifis de Zezi Kris. Wi, Segner mon Die, Zezi finn mor, me Zezi finn resisite. Wi, Papa Seles, nou konsian, Segner, ki li finn retenir par lamor pandan trwa zour. Me le trwaziem zour, Segner, li finn resisite par to pwisans, par to Sintespri. E li finn anleve, li finn al osiel, li pe asiz aktielman a la drwat de Die, lor tou pouvwar, lor tou otorite, lor tou bann anz, lor tou bann et spiritiel ki kapav existe. Wi, Segner mon Die, nou remersie twa ki Zezi Kris a la drwat de Die, li finn permet ki le Sintespri li vizit ton pep lor later. Wi, Segner mon Die, depi Lapantkot, le Sintespri finn pran kontrol dan lavi de tou seki krwar dan Levanzil, dan Labonn Nouvel, tou seki aksepte Zezi Kris kouma zot Sover personel. Nou krwar, Segner mon Die, ki le Sintespri pe fer enn travay dan nou lavi. Nou konfese, nou deklare ki mintnan mem, Zezi Kris, a la drwat de Die, pe intersed dan nou faver. Li avantaze ki Zezi Kris finn al osiel pou al prepar enn plas pou sakenn de nou, pou answit retourne pou vinn sers Legliz. Wi, Segner mon Die, nou aksepte set parol avek imilite, avek douser, avek lafwa, avek amour. Nou resevwar Zezi Kris kouma nou Sover personel. Nou aksepte Zezi Kris kouma nou Sover personel. Wi, Segner mon Die, nou pran langazman se matin pou donn Zezi Kris nou lavi, parey kouma li finn donn so lavi pou sakenn de nou. Nou konsian, Segner, ki tomem, le Die de Zezi, tomem, nou Bondie, Segner, le Papa de Zezi, e to nou Papa, Segner. Nou glorifie twa pou sela, parski nou kone, Segner, ki tou seki Zezi ena, li apartenir a nou. Nou enn eritie di siel, nou enn ko-eritie de Kris. Se pou sela, Segner, nou pa pou viv par lavi, par seki nou resanti, me nou pou viv par lafwa dan to parol, dan seki to dir. E nou konfese se matin, nou deklare ki tou tras de malediksion li disparet dan nou lavi pou laglwar de to nom, parski to enn Die vivan, reel. Mo remersie twa, Segner, ki Zezi Kris, li vivan dan tou le siek de siek. E nou osi, Segner, nou vivan dan tou le siek de siek. Nou ena lavi eternel lor nou. Nou pou viv eternelman. Nou pa pou pran kont, Segner, seki pase otour de nou, me nou pou gard lafwa dan to bann promes, dan to parol. Nou konfes lemeyer dan nou lavi. Nou konfes le nom de Zezi, parski Zezi Kris, par so lobeisans, wi, to finn donn li enn nom ki lao tou bann nom ki existe. O nom de Zezi Kris, tou bann zenou bizin flelir e tou bann lalang bizin konfese ki Zezi Kris, limem le Segner, a laglwar di Per. Nou konfese, nou deklare ki laviktwar, lareisit, le sikse, li dan nou kote. Wi, Segner mon Die, nou pran larezolision pou renons tou bann kiksoz ki pa vinn de twa, ki fer lager a nou lavi spiritiel. Nou renons lepese, nou renons leteneb, nou le viv dan to lalimier, nou le viv dan lalimier de Die, nou le viv dan to zistis pou to laglwar. Wi, Segner mon Die, nou remersie twa pou set bonn parol ki nou finn antann se matin pou to laglwar, dan le nom de Jésus. Mersi, Segner. Aleluya. Kri Zezi lor tou montagn, Zezi dan vale. Kri Zezi dan nwarte, kont tou bann ladversite. Zezi lor mo fami, mo deklar so nom sakre. Zezi. Kri Zezi lor tou montagn, kri Zezi lor tou montagn, Zezi dan vale. Kri Zezi dan nwarte, kont tou bann ladversite. Zezi lor mo fami, mo deklar so nom sakre. Zezi, Zezi lor tou montagn. Aleluya. Kri Zezi lor tou montagn, Zezi dan vale. Kri Zezi dan nwarte, kont tou bann ladversite. Zezi lor mo fami, mo deklar so nom sakre. Zezi, Zezi lor tou montagn, Zezi lor tou montagn, Zezi dan vale, Zezi dan nwarte, kont tou bann ladversite. Zezi lor mo fami, mo deklar so nom sakre. Zezi, mo deklar Zezi, aleluya. Zezi lor tou montagn, Zezi dan vale, Zezi dan nwarte, kont tou bann ladversite. Zezi lor mo fami, mo deklar so nom sakre. Zezi, to nom li pwisan. To nom li pwisan, to nom li geri, to nom lavi. Kri sou bann mor, propaz lalimier, se to dife. Kriy Zezi. Kriy Zezi lor tou montagn, Zezi dan vale. Kriy Zezi dan nwarter, kont tou bann ladversite. Zezi lor mo fami, mo deklar so nom sakre. Zezi, Zezi lor tou montagn. Zezi lor tou montagn, Zezi dan vale, Zezi dan nwarter, kont tou bann ladversite. Zezi lor mo fami, mo deklar so nom sakre. Zezi, Zezi, aleluya. Zezi lor tou montagn, Zezi dan vale, Zezi dan nwarter, kont tou bann ladversite. Zezi lor mo fami, mo deklar so nom sakre. Zezi, to nom li pwisan, aleluya, aleluya, aleluya. To nom li pwisan, to nom li geri, to nom lavi. Aleluya. To nom li pwisan, to nom li geri, to nom lavi. Bris tou bann baryer, propaz lalimier, se to dife. Aklam Zezi se matin, pep de Die. Aleluya.